Кӑҫалхи ҫанталӑк хӑйӗн кӗтменлӗхӗсемпе тӗлӗнтерме пӑрахмасть. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче 30 ҫул каяллахи шартлама сивӗсем килсе ҫитрӗҫ. Юр хулӑнӑшӗ те, шӑннӑ ҫӗр сийӗ те, ытти кӑтарту та маларахри ҫулсемпе танлаштарсан пысӑкрах. Ҫавӑнпа ейӳ йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма пуҫласси куҫкӗрет. Ҫуркунне ҫывхарнӑ май шыв-шур сарӑлас хӑрушлӑх пысӑк. 17 муниципалитетра ялсене шыв илес хӑрушлӑх пур. 3500 ҫын пурӑнать унта. Районсен администрацийӗсен ертӳҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ытти ҫулсенчи лару-тӑрӑва шута илсе тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑннӑ. Чӑваш Республикин Ҫут ҫанталӑк министерстви ейӳпе кӗрешмелли ӗҫсен планне хатӗрленӗ, яваплӑ ҫынсене ҫирӗплетнӗ. Республикӑри лару-тӑрӑва 5 гидропост сӑнаса тӑрать. Шупашкарти Калинин районӗнчи пысӑк шыв илме пултаракан 6 вырӑна палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех ун пеккисем Ленин районӗнче 8, Мускав районӗнче 2, Атӑл леш енче 3. Ҫавӑнпа та шыва пӗвелемелли каҫмӑшсем вырнаҫтармалла. Ҫӗр ишӗлес хӑрушлӑх та пур. Эпир иртнӗ сменӑра пӗр ҫамрӑк ачана килтӗмӗр ку постна и скорый помощь чӗнсе Афанасьевский пляжра, получается, хирӗҫе карӗ вӑл. Инкексем тӑтӑшах пулаҫҫӗ. Пӗлтӗр эпир ҫамрӑк каччӑна ишсе тухнине Атӑл вырӑнне ҫӑлтӑмӑр. Атӑл пӑрӗ ҫур метр хулӑнӑш. Ӑна тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Юхан шыв илемӗпе киленсе пулӑ тытакансем те нумай-ха. Ҫапах та сывлӑш температури хӑпарнӑ май хӗвел пӑхнӑҫемӗн пӑр ҫиелтен те ирӗлет, аялтан та шыв юхӑмӗ унӑн ҫирӗплӗхне хавшатать. Ҫыран хӗрринче уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Унта выртакан юр айӗнче пӑр ҫукпа пӗрех, тӳрех шыва анса кайма пулать. Ачасем пӗчченшерӗн ҫӳремеҫҫӗ ӗнтӗ, там ушкӑн-ушкӑн ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та инкеке лексессӗн аслисене чӗнес пулать. Намӑс мар хытӑ кӑшкӑрса каламашкӑн, вот ҫӑлмалла, ҫӑлмалла ача пӑрайне кайрӗ тесе. Тата кӗсьере телефон пулсассӑн 101 номерпеле ҫӑлавҫӑсем патне шӑнкӑрав ярмалла. Анчах та эпир кашни пӗвене, юханшыва, кашни кокора ҫӑлавҫӑсене тӑратаймастпӑр. Ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче ачасен те, аслисен те шыв-шур хӗрринчи инкеке лекесрен асӑрханмалла. Ҫак ҫанталӑкра сывлӑш ҫанталӑкӗ температури ӑшӑ пулсассӑн та шыв температури 0,2 градус сивӗ. Ҫак температурӑпа аслӑ ҫын та, ачасем пирки каламастӑп ӗнтӗ уже, аслӑ ҫын та 5-7 минут ҫеҫ ҫав шывра хӑйне тытса тӑрать. Кайран шӑмшак тытса илет, чӗре анраса ӳкет, сывлами пулса тата хӗллехи тумтирсемпе ҫын 5-7 минут хушшинче пӑр айне кайма пултарать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Николай Скворцов, Андрей Шоклев.